El grito rasgó el aire como un cuchillo oxidado. Esto no es una boda. Es un funeral para el alma de Bilbao. Mi mano, entrelazada con la de David, tembló en ese instante. Y el anillo que acabábamos de intercambiar se sintió como una cadena invisible. En el puente peatonal sobre el Nervión, con el Guggenheim brillando a lo lejos como un testigo mudo de nuestra osadía. Supe que el primer beso como esposos sería el último acto de rebeldía en una ciudad que nos había criado, pero que ahora nos devoraba con sus ojos. Soy Tomás. Y si me preguntan por qué un hombre de 42 años, curtido por el salitre del puerto y las noches de pinchos en las tabernas de Casco Viejo, decidió desafiar a los dioses del conservadurismo vasco, les diría que fue por un amor que olía a mar y a humo de chimeneas. Bilbao no es solo acero y lluvia, es un laberinto de secretos susurrados en euskera. De familias que se atan con hilos de tradición más fuertes que las cadenas de los astilleros abandonados. David y yo nos conocimos en una de esas tardes eternas de otoño, cuando el viento del Cantábrico azota las calles empedradas y te obliga a buscar refugio en un bar. Él era el forastero, llegado de Madrid con un maletín de sueños y un acento que sonaba a sol y a libertad prohibida. Yo, el hijo pródigo de un pescador viudo, con las manos callosas de remendar redes y el corazón escondido tras capas de silencio. Nuestra historia no empezó con fuegos artificiales, sino con un roce accidental en la barra del Irrinci. Yo pedía un chacoli, él un café solo. Y cuando el camarero tropezó, su mano rozó la mía. Fue como si el río Nervión se hubiera detenido, dejando solo el eco de nuestras respiraciones. Perdona, Chapeldún, murmuró él, usando esa palabra vasca que significa algo entre amigo y compañero de fatigas. Yo, que nunca había besado a un hombre bajo la lluvia bilbaína, sentí que el mundo se inclinaba. Esa noche, caminamos por el Arriaga, hablando de todo y de nada, de cómo Bilbao se reinventaba con museos relucientes mientras sus almas seguían ancladas en el franquismo residual, de familias que rezaban en San Mamés no solo por el Athletic, sino porque sus hijos no salieran del armario como salía el sol cada mañana. Pero el amor, en esta tierra de pinchos y orgullo herido, no es un camino de rosas. David traía equipaje, un divorcio de una mujer que nunca amó, un hijo adolescente en la capital que lo miraba con ojos de juicio divino, y un secreto que me confesó una noche, acurrucados en mi piso de Deusto, con vistas al estuario. Tomás. En Madrid fui activista. Pero aquí siento que soy un intruso. Yo, que había crecido oyendo a mi padre maldecir a los maricones, que venían de fuera a corromper el espíritu vasco. Le juré que lo protegería. Mentí. Claro. Porque en Bilbao, proteger significa esconder. Y esconder significa morir un poco cada día. Los meses siguientes fueron un torbellino de pasión contenida. Nos veíamos en los márgenes, paseos por el monte Archanda al amanecer, cuando la ciudad duerme y solo los perros ladran a los fantasmas, cenas robadas en sidrerías donde pedíamos menús para dos. Pero comíamos como si fuéramos uno solo. David me enseñó a reír de nuevo, a bailar saetas en fiestas privadas, a soñar con una boda que no fuera solo un papel, sino un grito al cielo nublado. Seremos los primeros, me dijo una vez, mientras trazaba mapas imaginarios en mi pecho con sus dedos. Los primeros en Bilbao que digan, sí. Quiero, sin que les tiemblen las rodillas por miedo al escarnio. Yo asentí. Pero en el fondo, el miedo era un pulpo que me atenazaba las entrañas. Mi hermano mayor, Javier, el que heredó la barca del padre, me había advertido, Tomás. Si te casas con ese madrileño, no pises esta casa. Bilbao no olvida.
La decisión de casarnos fue como firmar un pacto con el diablo del Nervión. Encontramos una pequeña sala en el ayuntamiento. Discreta. Sin fanfarrias. Invitamos a unos pocos, mi prima Elena. La única que sabía y que traía Chacoli escondido en su bolso como un talismán, un par de amigos de David. Activistas que venían de Vitoria con banderas arcoíris enrolladas bajo el abrigo. Nada de familia extensa. Nada de pueblo. Porque Bilbao, aunque se vista de modernidad con sus ríos limpios y sus conciertos en el Euskalduna, sigue siendo un pueblo en su alma, chismes que corren como el agua de la Areeta. Juicios que pesan más que las cruces de Semana Santa. El día llegó envuelto en niebla. Como si el cielo mismo conspirara para ocultar nuestra vergüenza. Me puse el traje gris que David eligió. El que hacía que mis ojos verdes parecieran menos asustados. Él, con su camisa blanca impecable y el pañuelo vasco que le regalé, un pañuelo rojo y blanco. Símbolo de resistencia. Parecía un poeta exiliado. Caminamos hacia el puente. El de la Noria. Donde habíamos decidido sellar el voto con un beso público. Desafiando al viento y a los transeúntes. Hoy cambiamos la historia. Me susurró. Y por un momento. Creí en ello. Pero entonces vino el grito. Procedía de un grupo de hombres en la otra orilla. Obreros del puerto con chalecos reflectantes y cervezas en la mano. Tipos que yo conocía de vista. Compañeros de mi padre en los muelles. Funeral. Funeral para el alma de Bilbao. Bramó el más alto. Un tal Miquel que había jugado al frontón conmigo de niños. Risas ásperas siguieron. Como graznidos de gaviotas enfurecidas. David se tensó. Su mano sudando en la mía. Pero yo levanté la barbilla. Ignóralos. Le dije. Aunque mi voz era un hilo. Nos besamos allí. Bajo el hierro oxidado del puente. Con el sabor a sal y a lágrimas prematuras. Fue el beso más largo de mi vida. Un desafío al abismo. La ceremonia en el ayuntamiento fue un susurro burocrático. El funcionario. Un hombrecillo con bigote de los años 70. Nos miró con ojos de pez muerto. Pero firmó el papel. Enhorabuena. Murmuró. Como si escupiera una espina. Salimos a la luz gris. Y allí estaba Elena con una botella de cava. Brindamos en silencio. Pero el aire estaba cargado de presagios. Esa noche. En nuestra cama con sábanas que olían a lavanda del mercado de la Ribera. David me abrazó y dijo, hemos ganado. Amor. Somos libres. Yo sonreí en la oscuridad. Pero el pulpo del miedo apretaba más fuerte. Porque en Bilbao. La libertad es un espejismo que se disuelve con la marea. Los días siguientes fueron una luna de miel agridulce. Paseábamos por el campo de Volantín. Donde los niños jugaban al fútbol y las madres nos miraban de reojo. Susurrando sobre el matrimonio de los invertidos. David. Con su optimismo madrileño. Lo tomaba a broma, déjalas. Tomás. En Madrid. Nos tiran confeti. Pero yo veía las grietas, mi sobrino pequeño. Al verme en la calle. Se soltó de la mano de Javier y corrió hacia mí. Solo para que su padre lo detuviera con un gesto seco. No te acerques a ese. ¿Y qué? No es de los nuestros. El primer conflicto real estalló una semana después. En la cena familiar que Javier insistió en organizar por los viejos tiempos. Mi hermano. Con su barriga de sidra y su cruz al cuello. Nos invitó a la casa de Gecho. Esa villa con vistas al mar que heredó del abuelo. David y yo llegamos con una tarta de la pastelería Suizande. Un gesto de paz.
Pero la paz duró lo que un trago de calimocho. Entonces, ¿esto es en serio? ¿Vas a vivir con un hombre que ni siquiera habla euskera? Soltó Javier desde la cabecera, mientras cortaba el cordero asado. Mi cuñada. ¿Marisa? Bajó la mirada, fingiendo interés en los niños. David. Siempre el diplomático. Sonrió, aprendo. Javier. El otro día dije, Kaixo, sin que me corrigieras. Risas forzadas. Pero el aire se espesó. Yo intervine, es mi vida. Hermano. Como tú elegiste la tuya con Marisa. Él dejó el cuchillo con un clangor que resonó como un disparo. Tu vida no mancha el nombre de padre. ¿Qué diría él si viera a su Tomás casado como una puta de las arenas? El insulto me golpeó como una ola fría. David se levantó. Pálido. Y yo lo seguí, dejando la tarta intacta. En el coche, de regreso a Bilbao. Él lloró en silencio. Y yo juré venganza contra el fantasma de mi padre que aún nos perseguía. Pero el verdadero secreto, el que me carcomía por las noches, era mío. Años atrás, antes de David, había tenido una aventura con un marinero de Santurce. Un tipo rudo llamado Ander que prometió amor eterno y se evaporó con el primer barco a Islandia. De eso nació una carta. Una maldita carta que Ander me envió desde Reykjavik, confesando que me amaba pero que no podía volver por la vergüenza. La guardé en una caja bajo la cama, como un pecado original. David nunca la vio. Pero yo temía que algún día saliera a flote, ahogando nuestra unión en dudas. Eres mi todo, le decía yo. Pero en mi mente, el eco de Ander susurraba traiciones. La tensión creció como la marea alta. En el trabajo yo reparo barcos en el puerto de Zorroza. Los compañeros empezaron a dejarme de lado, no más invitaciones a las partidas de mus. No más chistes compartidos sobre el tiempo. Un día, Miquel, el del grito en el puente, se acercó con una sonrisa torcida. Tomás. Oye, ¿ese madrileño te paga bien por el espectáculo? ¿Por qué aquí? En Bilbao, los hombres de verdad no se venden. Le di un puñetazo. El primero en años. Y terminé con la mano vendada y una semana de suspensión. David me curó esa noche, besando cada nudillo. Pero sus ojos decían, ¿hasta cuándo? ¿Amor? ¿Hasta que nos maten el espíritu? Entonces llegó la primera grieta real en nuestra armadura. Elena, mi prima, me llamó una mañana de resaca. Tomás. Javier está hablando con un abogado. Quiere impugnar la herencia del abuelo. Dice que tú, matrimonio antinatural, la invalida. Era una mentira legal. Claro, la ley española nos protegía desde 2005. Pero el golpe era emocional. Un puñal en el vientre familiar. Confronté a Javier en su taller de carpintería, oliendo a madera y a rencor. Eres un hipócrita, le grité. Tú, que bebiste con padre mientras él maldecía a los gays. Ahora usas su fantasma para joderme. Él se rió. Amargo, no es por ti, hermano. Es por el pueblo. Bilbao no es San Sebastián, con sus fiestas rosas. Aquí, el amor de verdad duele. David. Ajeno al principio. Se enteró por casualidad y estalló. Tu familia es veneno. Tomás. ¿Por qué no les cortas de una vez? Discutimos por primera vez. En la cocina de nuestro piso. Con el olor a fabada quemada flotando como un mal augurio. Porque son mi sangre.
repliqué. Y tú eres mi elección. Él se fue a dormir al sofá. Y yo me quedé despierto, mirando el techo agrietado, preguntándome si el amor podía sanar heridas que sangraban desde la cuna. Pero el destino, caprichoso como el bocho bilbaíno, nos dio un respiro falso. Invitamos a los amigos de David a una cena en el Bastero, un restaurante escondido en el 7 calles donde la tortilla de patatas sabe a rebeldía. Brindamos por el futuro, por un viaje a las playas de Sopelana donde podíamos ser solo nosotros, sin ojos juzgadores. Esa noche, David me propuso algo loco: adoptar un niño. O al menos soñar con ello. Imagina, Tomás, un pequeño vasco con tus ojos y mi risa. Me derretí. Y en la cama, nuestro amor fue un incendio que iluminó las sombras. Sin embargo, las sombras no duermen. Una semana después, encontré la carta de Ander en el bolsillo de mi chaqueta vieja. La que usaba para pescar. Debía haberla tirado hace años. Pero allí estaba. Con su caligrafía temblorosa: Tomás. Mi corazón es tuyo. Pero el mar me lleva lejos. Perdóname. David entró en ese momento. Y aunque no la leyó, vio mi pánico. ¿Qué escondes? Preguntó. Suave como la niebla. Mentí: nada. Amor. Recuerdos viejos. Pero la semilla de la duda se plantó. Y con ella, el primer hilo de la traición que nos destejería. Así transcurrieron los primeros meses de matrimonio, un baile entre éxtasis y abismo, donde cada beso era una victoria y cada mirada ajena una derrota. Bilbao nos acunaba en su regazo de hierro y agua. Pero sus dedos eran garras. Y yo, Tomás, el primer hombre gay casado en este rincón del mundo, empezaba a sentir que el funeral no era el de nuestra boda, sino el de mi propia alma. El invierno llegó a Bilbao como un amante cruel, envolviéndonos en su manto de lluvia interminable que tamborileaba contra las ventanas como dedos impacientes. David y yo nos refugiamos en rutinas que fingían normalidad: mañanas de café en la Plaza Nueva, donde los jubilados jugaban a la brisca y nos lanzaban miradas que cortaban como navajas; tardes en el museo, perdiéndonos en las espirales de Gehry como si pudiéramos espiralarnos fuera de la realidad. Pero la realidad era un perro fiel que nos mordía los talones. La carta de Ander, esa reliquia podrida, se convirtió en mi fantasma personal. La quemé una noche, en el fregadero, viendo cómo las llamas devoraban las palabras de amor lejano. Pero el humo se filtró en mis sueños, ahogándome en remordimientos. David notaba mi distancia. Claro. Estás aquí. Pero no estás. Me decía, mientras preparaba pinchos de anchoa en la cocina. Su delantal manchado de aceite como un lienzo de Palek. Intentaba explicárselo: es el puerto. Amor. Los barcos me traen recuerdos. Mentira piadosa. La verdad era que Javier había escalado su guerra. Me llegó una carta certificada del notario: impugnación formal a la herencia, alegando conducta inmoral que deshonraba la línea familiar. Ridículo. Pero dolía como un hierro al rojo. Confronté a mi hermano en el bar de su barrio. El de las fotos amarillentas de la ría antes de su limpieza. Basta. Javier. Padre está muerto. Y su odio no te da derecho a esto. Él sorbió su cerveza. Ojos duros como el granito de los montes: no es odio, Tomás. Es protección. Ese David tuyo. ¿Sabes lo que dicen? Que viene de Madrid con deudas. Que huyó de una mujer loca. ¿Y si te arrastra al fondo?
Mi sangre se heló. ¿Deudas? David nunca mencionó eso. Esa noche. Lo interrogué. Suave al principio. Como quien acaricia una herida. Javier dice tonterías sobre tu pasado. Él palideció, dejando el tenedor a medio camino del plato de marmitaco. No son tonterías. Mi ex, Laura, me persigue por dinero que no tengo. Pero te lo conté todo. ¿No? No. No todo. Recordé flashes, llamadas nocturnas que colgaba rápido. Sobres con sellos madrileños en el correo. La duda creció. Un cáncer silencioso. El conflicto se agudizó con la llegada de las fiestas de San Mamés. Bilbao bullía, leones rugiendo en las gradas. Barriles de vino tintando las calles de rojo. Nosotros, invitados por Elena a su cena navideña en Indauchu, fuimos como corderos al matadero. Su marido, un tipo anodino de oficina, nos recibió con abrazos fríos. Pero la prima, mi salvavidas, nos cubrió con chistes sobre el tiempo. Otro año de diluvio. Dios debe odiar a los vascos. Risas. Pero debajo. La corriente subterránea de juicios. Entonces, el teléfono de David vibró, su hijo, Pablo, de 16 años, llamando desde Madrid. Lo puse en altavoz. Un error fatal. Papá. ¿Sigues con ese tío? Mamá dice que es una fase. Que vuelvas a casa. La voz del chico era un eco de inocencia herida. Y David se quebró. Pablo. Es mi vida. Te quiero. Hijo. Pero el daño estaba hecho. Elena cambió de tema. Pero yo vi las miradas, compasión fingida. Asco velado. Salimos temprano. Caminando bajo la lluvia que lavaba las aceras como lágrimas colectivas. Lo siento, murmuró David. Mi pasado nos persigue. Lo abracé contra un portal, besándolo con furia, como si pudiera borrar las sombras con saliva y calor. Esa noche, hicimos el amor con desesperación. Cuerpos entrelazados como raíces en suelo arcilloso. Pero al amanecer, la semilla de la traición germinó. Fue Miquel quien la regó. En el puerto, durante una pausa para fumar, se acercó con un cigarro encendido y una sonrisa de tiburón. Tomás. Oye. Tu maridito. Lo vi anoche en el centro. Con un tipo. Riendo. Tocándose el brazo. Matrimonio abierto. ¿Mentira? Tenía que serlo. David estaba conmigo en casa. Pero la duda me carcomió. Esa tarde. Lo seguí, sí. Lo seguí. Como un espía en mi propia vida. Hasta el Guggenheim. Donde se reunía con un grupo de activistas. El tipo era un organizador de Vitoria. Nada más. Alivio. Pero vergüenza. ¿En qué me había convertido? En un hombre que espiaba al amor de su vida por chismes de puerto. La comprensión llegó demasiado tarde. David, herido por mi frialdad creciente, confesó su propio secreto una noche de tormenta. Cuando el viento aullaba como un lobo en Archanda. Tomás. Antes de ti. Tuve un affair en Madrid. Con un activista. Duró un mes. Pero me dejó cicatrices. Por eso huyo de Laura, no era solo dinero. Era culpa. Su voz era un río desbordado. Y yo. En lugar de consolar.
Exploté. ¿Y yo qué? Tengo mi propia caja de demonios. La carta de Ander salió a la luz entonces. No quemada del todo en mi mente. Y se la conté todo, el marinero. El corazón roto. El miedo a no ser suficiente. Gritamos. Nos rompimos. Y en el clímax. Él dijo lo que dolió más: quizá Javier tenga razón. Quizá no encajamos en este Bilbao tuyo. El silencio que siguió fue peor que la tormenta. Dormimos espalda con espalda. El colchón un campo de batalla. Al día siguiente. Intentamos reparar, paseos por el Mayona. Donde los patos del estanque nos miraban indiferentes, cenas en el Víctor Montes. Brindando por segundas oportunidades. Pero la grieta estaba allí. Y el pueblo la ensanchó. Rumores corrieron: el madrileño engaña al bilbaíno. Son una vergüenza para el Athletic. Javier me llamó: vuelve a casa. Hermano. Deja esa farsa. Rechacé. Pero el veneno se filtraba. El punto de no retorno fue la manifestación. David. Con su fuego activista. Me arrastró a una protesta por derechos LGTB en el Sagrado Corazón. Bajo la estatua de Cristo que vela la ciudad como un juez supremo. Cientos éramos, banderas arcoíris flameando contra el gris. Cantos en euskera y castellano pidiendo igualdad. Pero Bilbao. Caprichosa. Nos escupió. Un grupo contramanifestantes, curas conservadores y vecinos de Abando nos rodearon. Gritando: pecado. Fuera de nuestra tierra. Piedras no volaron. Pero insultos sí: maricones forasteros. David me protegió. Empujándome atrás. Pero un tipo lo golpeó en el hombro. Sangre no. Solo moretón. Pero el pánico fue real. Esa noche. En urgencias del Cruces. Con yodo en la herida. Juramos lealtad eterna. No nos romperán. Dijo él. Besándome la frente. Yo asentí. Pero en mi corazón. La traición bullía. Porque al día siguiente. Encontré un mensaje en su teléfono olvidado en la mesa: David. Gracias por anoche. Eres mi salvación. Raúl. Raúl. El organizador de Vitoria. El pulso se me aceleró. ¿Salvación? ¿De qué? La paranoia me consumió. Y en lugar de preguntar, decidí espiar de nuevo. Seguí a David a una reunión en el Coldo Michelena. La biblioteca donde olía a libros viejos y a secretos. Desde la ventana. Los vi: abrazos. Risas. Una mano en la espalda que duró demasiado. Mi mundo se derrumbó. Corrí a casa. Empaqué una bolsa de ropa. La foto de nuestra boda. El pañuelo vasco. Y dejé una nota: si esto es libertad, quédate con ella. Adiós. Salí a la lluvia. El Nervión rugiendo a mi lado como un cómplice burlón. Bilbao me tragó de nuevo. Y en ese momento, el funeral se sintió profético. Horas después. Solo en un hostal de las Arenas. Con el mar Cantábrico azotando las rocas. Lloré por primera vez desde la muerte de padre. ¿Era esto el precio del amor? ¿Perderlo todo por un susurro de duda? El teléfono vibró: David. Tomás. Por Dios. Vuelve. Es un malentendido. Pero yo. Herido en lo más hondo. Apagué el aparato. La traición. Real o imaginada. Nos había separado como un tsunami. Los días en las Arenas se convirtieron en un exilio voluntario.
Un purgatorio de olas y niebla donde el mar parecía susurrarme culpas en euskera antiguo. Alquilé una habitación en una pensión de pescadores, con paredes que olían a sal y a sueños rotos. Y pasé las horas remendando redes ajenas, como si pudiera coser mi corazón destrozado. Bilbao. Desde la costa. Se veía como un sueño lejano, sus grúas como dedos acusadores. El Guggenheim un faro de ilusiones rotas. David me bombardeaba con mensajes, te amo. Ella. Vuelve. Pero cada uno era un cuchillo que giraba en la herida. ¿Salvación con Raúl? La imagen me atormentaba, sus risas compartidas. Toques inocentes que en mi mente se volvían traición. Javier. El oportunista. Olió la sangre y llamó. Bien hecho. Hermano. Ese madrileño te habría hundido. Su voz era miel envenenada. Y por un momento. Cedí, fui a su casa en Gecho, donde Marisa me sirvió sopa de pescado y los niños me miraron como a un tío fantasma. Quédate unos días, insistió él, palmeando mi espalda. Aquí. En familia. Se cura todo. Pero la familia era un yugo, cenas donde se hablaba de fútbol y de la misa del domingo. Nunca de mí. Nunca del anillo que aún llevaba en el dedo. Una noche. Borracho de vino de Rioja. Confesé, lo amaba. Javier. Más que a nada. Él se rió, amor de locos. El verdadero es el que te ata a la tierra. Mientras. El pueblo hervía. Elena me visitó en la pensión, con una cesta de talos y ojos preocupados. Tomás. David está destrozado. Se emborracha solo en el piso, hablando con las paredes. Me contó lo de Raúl, un viejo amigo, viudo reciente, que buscaba consuelo en el activismo. Nada romántico. Primo. Solo apoyo. La vergüenza me ahogó. Había huido por un fantasma, dejando que el miedo me convirtiera en el villano de mi propia historia. Pero volver significaba enfrentar no solo a David, sino al Bilbao que nos juzgaba. ¿Y si tiene razón Javier? ¿Y si no encajamos? La decisión difícil llegó con una tormenta bíblica, la que azotó el Cantábrico como si el dios vasco Mari estuviera furiosa. El mar rugía. ¿Y yo? ¿En la playa? Grité al viento, ¿por qué nos odias tanto? Entonces. El teléfono, Pablo. El hijo de David. Tío Tomás. Mi padre. Dice que si no vuelves, él se va de Bilbao para siempre. La voz del chico temblaba. Y en ese instante. Vi claro, mi huida no era libertad. Era cobardía. Empaqué al amanecer, el sol filtrándose como una promesa tímida. Y conduje de vuelta, el corazón latiendo al ritmo de las curvas de la costa. Encontré a David en el puente, el mismo donde nos besamos, mirando el Nervión con ojos vacíos. Perdóname, susurré, acercándome como a un animal herido. Él se volvió. Barba descuidada. Mejillas hundidas. 3 días sin ti. Y Bilbao se siente como un cementerio. Nos abrazamos allí, bajo el hierro que crujía como huesos viejos. Y las lágrimas se mezclaron con la lluvia residual. En casa. Hablamos hasta el alba, confesiones crudas. Como destripar un pescado. Le conté mi paranoia. Su vulnerabilidad con Raúl, solo consuelo fraternal. Somos humanos. Tomás. Con cicatrices. Pero juntos. Sanamos. Pero el cao trao.
El que nos rompería de verdad. ¿Acechaba? Javier. Enterado de mi regreso por chismosos del puerto. Escaló su cruzada. Organizó una reunión familiar en la iglesia de San Antón, invitando a tíos y primos lejanos, bajo pretexto de reconciliación. Fuimos. David y yo. De la mano. Un frente unido. El sacerdote. Un viejo zorro con sotana raída. Nos recibió con sermón velado: el amor verdadero eleva el alma. No la arrastra al fango. Javier. Desde el banco delantero. Soltó la bomba: Tomás. He hablado con el notario. Si no anulas ese enlace, pierdes todo. La barca. La casa del abuelo. Elige, familia o esa farsa. El silencio de la nave fue ensordecedor, roto solo por el goteo de una vela. David apretó mi mano. Pero yo vi rojo. Tú no eliges por mí. Hermano. Padre te dio la barca porque eras el fuerte. Pero yo soy el que lleva el peso de ser diferente. Gritos estallaron, tíos murmurando sobre vergüenza vasca. Marisa llorando en silencio. David intervino. Voz firme: esto no es sobre barcos. Javier. Es sobre miedo. Miedo a que tu hermano sea feliz de una forma que no entiendes. Javier se levantó. Cara congestionada: fuera. Los dos. Bilbao no necesita vuestros funerales. Salimos a la plaza. El aire navideño cargado de villancicos que sonaban a burla. Pero el golpe final vino esa noche. En el piso. Revisando papeles para contrarrestar la impugnación. Encontré una carpeta oculta en el estudio de David: facturas impagadas. Deudas de Madrid que ascendían a miles de euros. Laura no mentía, él las había minimizado. ¿Por qué no me lo dijiste todo?, le grité. Papeles volando como confeti amargo. Él se derrumbó: tenía miedo de perderte. Pensé que podía manejarlo solo. La traición. Esta vez real. Me partió. ¿Somos uno, David? ¿O solo fingimos? Huí de nuevo. Esta vez al monte Archanda, donde el funicular me llevó a la cima como un ascensor al infierno. Allí. Solo con la ciudad a mis pies, luces titilando como estrellas falsas. Tomé la decisión más dura: separarnos. Mandé un mensaje: necesito espacio. No por deudas, sino porque el amor no miente. Pero en el fondo, sabía que era mi propia mentira la que nos mataba. El Cao Trao explotó al día siguiente, Javier. En un arrebato. Contactó a la prensa local, filtrando el escándalo del primer matrimonio gay de Bilbao: deudas y engaños. Titulares en Deya: amor o estafa en la ría. El pueblo estalló en furia: llamadas anónimas. Pintadas en nuestra puerta: maricones ladrones. Miquel y sus amigos rondando el edificio como lobos. David. Acorralado. Me llamó desde una cabina: Tomás. Vienen por mí. Ayúdame. Corrí a casa, encontrándolo empacando. Ojos rojos. Me voy a Madrid. No puedo arrastrarte más. El corazón se me detuvo. No. Quédate. Pelearemos. Pero él negó: tu familia ganó. Y yo. Yo fallé. El beso de despedida fue un adiós, salado como el mar. Y lo vi marchar por la Gran Vía, silueta disolviéndose en la multitud. Bilbao me devolvió al vacío. ¿Y el funeral? Ahora. Era nuestro.
La soledad post-David fue un invierno eterno. Bilbao convertida en una viuda de gris que me vestía de luto. Volví al puerto. Manos en el agua helada. Remendando lo irreparable. Mientras los compañeros cuchicheaban, el maricón solo. Por fin. Javier. Victorioso. Me ofreció la barca como trofeo, vuelve a la normalidad. Hermano. La rechacé. Quemando el puente familiar con una llamada, no quiero tu caridad. Quiero mi vida. Él colgó. Pero el silencio era victoria pírrica. Elena. Fiel. Me traía comida y noticias, David está en Madrid. Luchando por la custodia de Pablo. Dice que te extraña. Los meses se arrastraron como niebla. Intenté citas, un tipo de Baracaldo en una app. Otro profesor de euskera. Pero cada roce era hueco. Ecos de David en sus risas ausentes. El cao trao inesperado llegó en primavera. Cuando el Nervión se tiñó de verde con las regatas. Miquel. Arrepentido o borracho. Se acercó en el muelle, Tomás. Lo siento por lo del puente. Mi padre era como el tuyo. Un cabrón con el alma. Pero tú. Tú tienes huevos. Raro elogio. Pero abrió grietas en mi armadura. Hablé con el de David. De deudas saldadas con trabajos extra. De un amor que dolía pero curaba. La sorpresa vino de Javier. Una mañana. En la puerta de mi piso, barba canosa. Ojos de perro apaleado. He sido un idiota. Murmuró. Extendiendo papeles, renuncia a la impugnación. Y una carta. Lee. Era de padre. Escrita en su lecho de muerte. Que yo nunca vi, Tomás. Hijo. Sé quién eres. Ama sin miedo. Bilbao es dura. Pero tú eres su sal. Lágrimas. Abrazos torpes. Perdóname. Dijo. El miedo me cegó. Lo perdoné. No por él. Sino por mí. Esa noche. Llamé a David, vuelve. La marea cambia. Él llegó en tren. Con Pablo a remolque, un chaval flaco con ojos curiosos. Bilbao lo recibió con sol tímido. ¿Y en el puente? Renovamos votos informales, anillos intercambiados de nuevo. Beso bajo el sol que por fin calentaba. El pueblo. Lento. Empezó a ceder, Elena organizó una cena. Javier trajo chacoli. Incluso Miquel envió una cerveza con nota, a los valientes. No fue fácil, deudas pagadas a plazos. Miradas residuales. Pero el amor. Ese bastardo terco. ¿Renació? Hoy. Un año después. Caminamos por el Nervión con Pablo. Que grita Gora Euskal Herria, y nos toma de las manos sin pudor. Bilbao no es perfecta, aún hay gritos en las sombras. Pero nosotros somos su pulso nuevo, dos hombres. Un niño. Un río que fluye. El primer matrimonio gay no fue funeral, fue renacimiento. Y en esta tierra de hierro y agua. Aprendí que el amor verdadero no evita las tormentas. Las navega.